achibale kapena kuli anthu amene mmafuna akakupangeni service. Ichiruka. Mumati mukakhala pang'ono-ng'ono busy. Iweyo malipira anthu kuti adzisewera ndi dzina langa. Umanyamuka pano upita umala. Unanyamuka kupita umala ukantenga mamuna wa mwini wake. Kumuzula kumimba kwake. Uyo mapita ujonu ukankwata kumeneko. Kuchoka kumeneko kwa mapita umabwerera. Olo manyazi. Koma chosecho, hayi ndili ni mamuna. Apo ayi walekerero bwera ku UK kuno kudzatenga mamuna wokuti ali ndi wake. Iwe uyo kumiyitanisa kumeneko kwa iwe. Ukankwate kwatiro kumeneko. Kumampasa zinthu kuti apase girlfriend yake. Uyo walekerero katengaso wina umala upita naye uko kunkwata. Nde ine ndikakhala pakhomo panga pano. You're busy telling me kuti ineyo ndine chitsiru. Hey, because what? Because I am happy and contented? Is that what is the problem? Because you have emptiness in you that you cannot sit in the home where you're supposed to be with your man. You're up and down. Hey, mamunai, hey, ndine takala, hey, 10 years, hey, timakondana, chan. You have important events. David yako yomwe. Uyo! Ulikuwa mnyamata ujali ndi bala lake ku 47. Uli amafuna ndimpange support. Anyamata unamva kukoma ulakhala pabanja siyunju. Then uziyoka pamene bobo ndikumabwera pamene bobo kumatuma anthu azinditukwana because you are a coward. You're scared. Kuti panja ndili ndizi alisaya nkula. I'm not your friend. Ine ndilibe nthawi. Do you understand? Ine I'm loyal. Like 100%. If you are my friend, you cannot fuck with people who play with my name, number one. Number two, if you're my friend, you cannot fuck with people who are like hoes like that. You cannot. That language, you cannot be out there. Muntu amene uli ndi drama. Money is supposed to refine you. Money is supposed to put a little bit class to you. Koma ai. Banja la ntundu wanji. Ine nili pano. Ndili ni mamuna. Mamuna oti tubiri kutenta iwe daily you are out there and mamuna kuti nobody is monitoring what you're doing. Hey, banja la keso anaja si amunage. Nice try. Nice try. Continue trying. Continue trying me. Somewhere. Do you know what ineyo ndili pabanja lokuti lindima witness? Do you understand that? No, you don't, because you're not married. That's why. Ine ndikukakwatiwa. Abusa nanduzora itu zinthu zizimafunika mboni. Sitimangoti basi ukwatirana. Ukatenge mboni. Mamuna ayabwere ndi mboni ikhali hapo. Mboni zimasayinira. Mukamaliza pamenepo mumakhalaso ndi anthu anu ma guest amene timati ma wedding guest. Ndi mboniso zali zimakhala pati pamenepo. Ine ukwati wanga ndinakamangira pagulu pokuti panali almost 150 people plus osayinira kuti mkazi watani kodi wapita. I have no reason to be waking up every day and come on Facebook to say my husband this, my husband that. My friends who are my friends and my people who are my people, they already know that I'm married and they know I'm good. Do you understand? Koma inu, because mwaona, atakwatiwa. Poti ndi banja la muna wakhalira kuposita, mupikisana juma, ndekuthamanga ina neso ndakwatiwa. Iwo wapangira kuti kwati. Who was there? Where are the witnesses? Ndipon, you have time. You have time to be leaving your place. Ndikumapita ku Malawi every 2 minutes. Kumakacheza ni mahule. Ndikumakatengana ndita nyamata kumene kokokatani. See, let me tell you something. Banja is not for everybody. Mufisese? Banja is not for everybody. You can have money and you can choose to just be... Girls, what's that name now?
mwamuzi wanzimayi wankulu amene amakhala akuchita ti mabenten. What do you call it? Cougar? Sugar mommy? What do you call it? See, come on now. Zogamba ndezachuluka. Okay? Chris Loga akupanga send off. At that time akupanga plan ineyo ndali ndapanga kale plan kuti ndopita ku Italy. And ku Italy mene mapitako inali birthday ya munanga. I told Chris, I communicated. Ine ku send off sindikhalapo chifukwa yonena kuti ife tupita ku Italy. And inokhaso mukuziwa so nthawi imene ndali ku Italy ni nthawi imene Chris amapanga za send off wake. There was no way I could have missed my husband's birthday just because we didn't get send off. Now, nthawi chikwati Chris namuuza Chris anandiuza ndipite ku chikwati. Ine napanga dress langa lija, you already know, nasokesa dress langa kuti ndipite ku chikwati. Then my daughter comes and says, "Good mommy, Nesa nafuna mupita naye ku Malawi." And Nesa anakusekera school lerolo. In fact, Fridays today akusekera school lerolo. There we have planned una kuti next week Chris yosa akuziwa tubwera ku Malawi ndi mwana afuna kaone ku Malawi chanchani. So how was I going to come wiki inoyo ndikhale ku Malawi, then wiki amawa ndibwera so ku Malawi, knowing kunena kuti suti ndikuenda ndekha, ndikuenda ndi mwana, and it's very expensive to fly business class ndi mwana from Malawi from America kukafika ku Malawi. If you can Google, it's about $11,000, $12,000 US dollars round trip for both of us. Then ndimaona makosti kuti it's a bit too much. Ineyo far as Chris wedding contribution yanga drama ndampasa. So what else do you want somebody to do? I did whatever I had to do to support him. And izizi zomanena kuti aisana bide kuchikwati yezu kudabwisa chanchani. You know, I couldn't help it. Koma sudi ineyo sinabide kuchikwati because of other reasons. My reasons agenda minu koma ngati munthu wena akuzimva zoti sizikumveka, it doesn't make sense to them, then it's okay. But for me, ndimaiona course yonena kuti wiki ino ndipite kuchikwati, then next week ndipite so ku Malawi. You all know I fly business class, and business class is not like an economy ticket. Yoru koza kungonyamuka lyo mawa nkupita kumwerako. So that's the reason why sinase kupita kuchikwati. Koma I communicated ndi Chris namuuza, and this on drama yanga so show contribution yanga so Chris yoso anayilandira. Nde chimene mafuna kuti ndipange ndichani. But anyway, sindikuziwa kuti Alice namulakwira chani. I thought she was my friend. Timacheza pena me and her we've been communicating, and ndikuona ngati kuti even this issue anakhala kuti yamukhuza kwambiri kuti kodi chacha bwanji sanapite kuchikwati cha Chris. She has my number. Timacheza, she could have called me kundifusa. Koma ndikuziwa pali my issues anthu ena because I'm so close to Easter Gondwe. Ne aliyese amene amayambana ndi Easter Gondwe amona ngati kuti ineyo ndimakhala like I'm part of it. Or mwina ineyo ndimamuza Easter what to do kapena kachanchani. Ineyo I'm not a person who will go on social media ndiziyankhana ndi anthu ndizidani. I don't do those things. In fact, mwina so ndikoyamba since I've been on a social media, ineyo to go on a live ndikuyankha chinthu ndi munthu ngati izizi. Why I have done that is because Chris kwa ineyo simamtenga ngati manager chabe. I take Chris ngati family. When Chris come to the US, amakhala ndine chani different hamozi, si different wodi kachanchani, and you know palibe any issue imeninga nene kuti ineyo have got a problem with Chris kapena kachanchani. That palibe vuto linali lose. Koma you have to understand kuti zinthu zimachitika pena munthu makanika kuti upite ku event yawo yo chanchani. Koma ngati watumiza contribution yako, you are there, you know. So ineyo all I can say is I think I've answered your question. Send my phone because once you guys I don't like it. I just don't like it. I hate it. In fact, palibe samena kuzua Chrisio, Mofati, my managers, Aki, sa kuzua kuti inenda panga live. Yiko mano nangopanga fana kuti send my phone zodi it isn't go kalira mawo, it isn't kalira my issues. We are often different guru. We've got other things to focus on. Then kuti tisipangana fight picking on kuti chacha napanga ja koma chacha napanga mwakuti. I don't have that time. So Alice, ineyo as your friend, or maybe you can call me, maybe I'm not your friend because of you guys mambana this are going to gajan. I don't know.
Koma ine as your friend, ndimbira phone, nesa ndimakuimbira phone. Timacheza you and me. Ndimaona ngati chinali chinthu cholondola kundiimbira kundifunsa kuti komatu chacha bwanji sunapite kujeni ku event ya Chris kumva zonse bwinobwino. And if you think that I'm lying, you can even ask Chris himself. He knows we are flying into Malawi next week. There's no way nakabwera kumeneko. And one time I posted something on the social media. Nabolesa ujeni mikango, those lions. My grandson wants to see this. I've been asking you guys, would you my hint out Zambia? Of course, I don't tell people when I'm flying in Malawi. Limango bwera. Komano because of Shipwidi Gidi Ijiji. That's the reason why. Ineyo naganika kuti ndibwere pano. So next week because in Mona kuti kosi yanga ndiambiri. So zokamba gamba zindi kuzimva. A lot of people are saying so many things. I've been ignoring. Komano ineyo all I can say is kuti I think penabake at least before you go live kumagamba nkhani it's better to approach and haja ndikwafusa buno kuti kodi chikuchitika ndichani because ababa you are just creating nkhani popanda nkhani. So anyway, that's all I wanted to say. Ineyo, you can say whatever you want to say about me. This is the last Eugenie, live mentabange. You are most welcome to talk anything you want to say about me. It's okay. It's fine. Komano Ineyo, I'm just disappointed. Kuti you have my number and I have your number. Mamudu bwela uzandifuse kumaona kuti ndijoyenera kuti mupange live and hambe kugamba za jaja. Ineyo ndukuze. One of somebody else, let me just give another example. Last week somebody sent me something. Let me tell you something about Chacha. Maybe you don't know today. I don't give a shit what people talk about me. I don't care. Why I don't care? That's why I don't respond. Antu sama genda ntengo oru libe zipato. This is what my auntie told me a long time ago. I'm out there. There are some people who love me. There are some people who not love me. Dinajivomereza. So olo muhandi nene andizani it's okay. Ndani yozedwa ineyo since I've been on the social media zindu zambiri mbiri. What is mandipanga affect? Pena so I was feeling sorry for my daughter. Kuti azichiranjira banji. But naisa amabanga understand now kuti this is life ya mayanga. She's out there. People will say good or say bad. I'm not a person who likes to fight with people. I love everybody, and in Kakawudi, you are close to me. But if you betray me, cut off. So I'm not trying to say anything. All I'm saying is in this Chris story, there's no shidani. So no later Chris, like I said, to me Chris, he's close to me. We are like one family. His sister. As Balaga was, they know me. So, anyway, enjoy the conversation. Enjoy whatever you want to say. Even Cecilia and Kazuake, I sent her a message. Namuza, Cecilia, I'm sorry. I wish Nagabuera Komazashi and Zabud. She told me, Chris Wanduza and Danva, Komano Nagabuera in Nagabeba 1 billion. And she even said, Woodizuka 1 billion, drama Jandarandi. So anyway, have a good day. I'm going back to work to make some more dollars. Talk to you guys later. Bye.